Mae wastad llawer yn digwydd ym moroedd Cymru. Twristiaeth, pysgota, telathrebu, cynhyrchu ynni, cludo nwyddau a llawer mwy. A phob un yn gorfod rannu ei le a bywyd cyfoethog y môr. A bob blwyddyn mae'r prysurdeb yn cynyddu. Felly am y tro cyntaf, mae Llywodraeth Cymru am baratoi cynllun i'n helpu I gael y gorau o'n moroedd, heddi a fori hefyd. Mae hon yn dasg a hanner. Rhaid ystyried ffactorau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol a gweithio y lles pawb. Rhaid felly oedi a meddwl am yr holl ganlyniadau posibl. Edrychwch ar dwristiaeth a hamdden. Mae miloedd o bobl bob blwyddyn yn ymweld â'n traethau glân a hardd a'r moroedd o'i hamgylch. Mae rhai'n wych ar gyfer syrffio, rhai ar gyfer deifio, a rhai ar gyfer hwylio. Maen nhw'n denu pob math o ymwelwyr. Mae cymunedau lleol yn dibynnu ar yr ymwelwyr hyn. Mae angen I ni felly gadw'n moroedd a'n traethau mewn cyflwr da. Mae gwely'r môr eisoes yn gartref I bibellau a cheblau, a dim ond y dechrau yw hynny. Wrth I Gymru symud at economi carbon isel, bydd yn amweld mwy o ddefnydd ar ynni glân ac effeithiol yn lle'r hen danwyddau traddodiadol. Heddiw, mae gennym ffermydd gwynt ar y môr sy'n cynhyrchu pŵer ar gyfer ein cartrefi a'n diwydiannau. Rydyn ni hefyd yn creu technolegau newydd I ddal yn i'r llanw, ac efallai yn y dyfodol pŵer y tonau. Mae angen lle ar gyfer hyn oll yr ein moroedd. Mae pysgota'n weithgaredd arall. Mae'n ddiwydiant traddodiadol sy'n bwysig I lawer o gymunedau. Rhaid felly i'n cynlluniau wneud yn siŵr bod yna ddigon o fywyd yn y môr I gynnal y diwydiant yn gyson tua'r dyfodol. Bob blwyddyn, mae miliynau o olwadau ffôn yn cael eu trosglwyddo ar hyd ceblau tanddŵr, a daw llawer o ddata rhyngroed ar hyd yr un ffordd. Mae llongau'n dod â bwyd, deunydd crai a nwyddau o bob math i'n glannau, ac rydym ninnau'n allforio i'n cwsmeriaid. Wrth i'r moroedd brysuro, bydd angen mwy o gynllunio. Dychmygwch ran trefn yn yr awyr heb reolwyr traffig yr awyr ac yn ein cymunedau heb gynllunio tir. Dyw cynllunio moro ddim yn wahanol. Rhaid reoli'n gofod felly er mwyn I bawb allu ei ddefnyddio. Wrth baratoi'n cynlluniau, rydyn ni am ganolbwyntio ar dri nod. Rhaid helpu busnesau sy'n dibynnu ar ein moroedd, ein porthladdoedd, pysgotwyr, adeiladwyr llongau, cynhyrchwyr tyrbinau a'r holl ddiwydiannau cynnal a gwasanaethu sy'n eu cefnogi. Rhaid I ni reoli ein hadnoddau naturiol a diogelu bywyd a chynefinoedd ein moroedd, ond mae angen gwneud hynny heb rwystro cynnydd a chadw'r disgwyl ymwastad rhwng datblygu a'r amgylchedd. Byddwn yn ymgynghori'n helaeth cyn penderfynu ar y materion pwysig hyn. Does yr un ohonon ni'n byw yn bell o'r môr. Dyma un o'r pethau da am fyw yng Nghymru. Dylai fod gan bawb gyfle felly I fwynhau ein traethau, ac ry'n ni am I genedlaethau dyfodol ein mwynhau hefyd. Cynllun Morol Cenedlaethol Cymru fydd y sylfaen ar gyfer datblygu yn y môr ac ar y glannau am yr 20 mlynedd nesaf. Y nod yw cael y gorau o'n moroedd trwy wneud yn siŵr bod datblygiadau a gweithgareddau newydd yn digwydd yn y lle iawn ac ar yr adeg iawn. Mae cynlluniau tebyg yn cael eu gwneud ym mhob ran o Brydain, Iwerddon ac Ynys Manaw. Felly, byddwn yn gweithio gyda'n gilydd, law yn llaw a Llywodraeth Prydain, cynghorau lleol ac awdurdodau cynllunio eraill. Trwy gyd-drefnu pethau fel hyn, ry'n ni'n gwneud yn siŵr bod pynciau perthnasol yn cael eu codi a'u hystyried. Ond pwnc newydd yw cynllunio morol, a dylwn ni ddim yn gwybod yr atebion I gyd eto. Felly, rydyn ni am glywed oddi wrthoch chi. Gydol o broses gynllunio byddwn yn gofyn I chi am eich barn. Felly, dewch I ddweud beth sy'n bwysig I chi ym moroedd a glannau Cymru. Pina chi'n unigolyn neu'n rhan o fudiad, dewch I ddweud eich dweud. Yma yw rando ydyn ni a gwneud yn siŵr bod ein cynlluniau at y dyfodol yn adlewyrchu barn pobl Cymru. Ewch I wefan Llywodraeth Cymru I weld pa ran y gallwch chi eich chwarae.